Punta. Maghatag na pud tag ayuda. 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 Konti lang, konti lang. Ayuda. Ayudahan po natin. Ikit ng liog. Yup. Yup. Gawas, uy. Wala naman daw may tubig. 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 Wala na agas. Tubig. Nyo. Ayuda. Pag ayuda. Gutom na gutom. Kala mo may mga trabaho ha. Kala mo naman sila pagod na pagod sa trabaho. Gutom. Yan ba kayo? Tubig. Salamat.